Ok, mi lar yɛ malä. So, bä lɛl jɛ cɛn bi lim ni wä kɛn idan di bi ŋa guijɔ kiɛ ŋa bi ŋa guijɔ kiɛ ŋa ci ŋa bi nɛn. Diɛw jɛ bia jɔr liŋ thɔŋ mi. Message ɛn go̱rɔ bi thok. Cä la years ago ben kä live. Kiɛ bä ruac kä live gɔmani. La kua record ni video and then ba post ni jɛ. But te ca go̱rɛ bä ruac ɛmɔ ba la lat inɔnɔ. Yɛn nɛy ti ci ben ɔ bia ku liŋ ni jɛ. Mɛn latdä jɛ nɛ. Kɔn ji̱ Nasir kiɛ kɔn Nuɛri, la White Army kɛnɛ IO. Ɛn tekɛ Nasir. Tämɛ jɛ kä ŋɔak kä social media, like, go̱ri ni wä bia tekɛ ti bia guac kamnikun. Mɛn go̱rä bä kulɛ lar kɔn jɛ nɛ, diɛw jɛ liŋ yɛn te guic a guamä. Mal mi gua. Mɛn latdä jɛ nɛ, ɣöö wuni, ɛ na rɔ̱diɛn ci moc kɛ ruacni, kɛ kui̱ nɛɛni ti ko jɛ kua lar nɛnɛ. Mi tëëkɛ ram lat yɛn ɛ tämɛ tëëkɛ nɛy ti ca jɛ kɛ yio̱w kiɛ tëëkɛ yio̱w ti ca jɛ kɛ ji̱ raar. Ti ca cam, ɛ kua̱r White Army. Kiɛ tha̱a̱ŋ nath mɛ dan tëëkɛ ram mi cɛ jek mi ci ruac kɛ video, ciek mɔ cɛ ruacdɛ, guɛc jɛ cɛ mi ruacdɛ cɛ mi thuɔk kɔ. Mi tëëkɛ group, mi ci rɔɔdɛ rialikä, mi ca yio̱w te ca kɛ jakä account diɛn. Ŋäc yɛn ɛn tämɛ ŋuak dak kɛn. Kuak cikɛ rɔ̱ŋ. Lɔc nath go̱o̱rɛ yio̱w ɛlɔ̱ŋ. So mi tëëkɛ ram kɛl mi ca yio̱w cakɛ lath kä account, yio̱w ti 3 million cikɛ yio̱w ti tɔt. Rol buny ŋuan kɛn, yio̱w ti 3 million dhir ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. So mi cakɛ lath kä account ran, kä ci ram mi cɛ rɔɔdɛ bar kɛ kɛ. Wuni cuarɛ bɛl kua̱r kɔn, la kua̱r tin tɛɛr ko̱r, kua̱r White Army. Wut di cuarɛ kaŋ ma kanɛ, dɔ̱ŋ därɛ ti ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ thilɛ mi ŋäcɛ kä ti cɛ kɛn tɔ̱ni. Mi ka̱n yio̱w ka̱n kɛ lath kä account dɛ jɛn. Go̱o̱rɛ ni ram mi dan ca yio̱w cakɛ lath kä account dɛ. Ram ɛ jakä yio̱w kɛ ciötdɛ, kɛ ŋäc kɔnɛ nyi riakä tin te lath kɛ document ni. So, ɛn a ci wä kä ɣöö i̱ ca yio̱w, i̱ kuäär i̱ ca yio̱w cam, ɛ i̱ kuacä threat i̱ ber kä matar, kɛ ŋun i̱ kɛ ŋun tɔ̱tɔ̱ bɛ nööŋ ni dee kam ni kɔn. Kiɛ bɛ nööŋ ni thil li̱eŋ. Kä nɛy ti tɛɛr ko̱r. Ram mi tɛɛr ko̱r ni caŋ cä go̱r kɛ ɣöö ba threat. Cä go̱r kɛ ɣöö bi na rual kɛ jɛ. Cä go̱r kɛ ɣöö bi na gak kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn tëëkɛ pecni ti ku ŋuak ku kɛn kɛ post. Ɛ kɔn ciɛ ŋak. Ɛ ciɛ mi thil ciɛ yɔl. Ɛ mi thil ɛŋu no̱o̱ŋ ti cɛ kɛn tɔ̱nɔ. Ko̱r mɛ tɛɛr kɛ jɛ ca tɛɛr ciɛ ŋak kɛn ciɛ ŋak. Tɛɛr kɛ jɛ la duŋ Nasir. So, tëëkɛ nɛy ti cɛ ciötkiɛn mention ɛn nyimandan ci ruacɔ. Nɛy tɔ̱ mi kɛn nɛy tin ca ka̱m yio̱w. Ɛ kɛn ram, ɛ ram kɛn rɛydiɛn ɛn cɛ mention tɔ cual ŋuɛn do̱r, cual do̱r raar ŋuɛn nɛ, do̱r raar tuac wala do̱r raar ŋu. Ram mi jɛn ram in ca yio̱w ca lath kä account, kä cɛ jɔc tɔ cɛ rɔɔdɛ bar a tëë guam cɛ wä thi̱n, kiɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱t cɛ wä thi̱n ɔ ni. Ɛ jɛ go̱o̱r kɛ gua̱a̱t cɛ wä thi̱n ɔ. A ca wä threat ni kuäär White Army, kuäär White Army, i̱ ba puɔ̱nydɛ, ba kulɛ jakä wä bi lɔcdɛ jiääk, ba cuɛ bɛ ŋuaŋ, bɛ ŋuaŋ. Ko na lɔ na ŋuaŋ. Ɛ tämɛ ŋi̱c kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p Jubɛ nɔmɔ thia̱kɛ. Duɔ̱ɔ̱p Jubɛ nɔmɔ thia̱kɛ. Ɛn ram mi ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k kiɛ ram mi ci gua̱c kɛ White Army te kiɛ cɛ gua̱c kɛ gaat Nuɛɛri. Dee rɔɔdɛ bar, dee wä kä Jubɛ. So kɔn ji̱ ko̱r ran kiɛ ni tɛn ko̱r kɔn kɛ ci moc kɛ riɛk. Ci kɔn kɛ ci jakä ɣöö bi lɔcdiɛn bɛ jiääk. Mɛn ni ɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛn bi kɛn guic tɛ ɣöö thilɛ luɔt bi kɛn päl. Te na rɛy rɔl mi di̱i̱t. Kiɛ te na rɛy cuc mi di̱i̱t. Ɛ na rɔ̱diɛn ci lɛ lɛl kɛ duŋ yio̱o̱ni. Mɛn dɔ̱ŋ dee lar yɛ, yɛn nɛy ti kɔn lɛ yio̱w läth kä account nath ni. Wuni, palɛ kɛ. Palɛ ɣöö bia yio̱w bia läth kä account duŋ ram kɛl. Thia̱ŋ ni ɣöö tëëk mi cɔal i̱ joint account. Rol buny ɛmɔni, dee nɛy da̱ŋ diɔ̱k nɛy da̱ŋ ŋuan, ti ŋa̱thkɛ, dee a yio̱w dee kɛ lath kä account diɛn. Account mi te ciötkiɛn diaal thi̱n kä signature kiɛn. So thil ram kɛl bi yio̱w ka̱m raar kä ruaadɛ, bikɛ dhil wä kɛ nɛy diaal tɔ̱ kɛ bikɛ wä tha̱ny kä commercial bank. Cakɛ bi ka̱m yio̱w tɔ̱ ɛn ni mi cikɛ ben kɛ naŋ ŋuan kiɛ kɛ naŋ diɔ̱k kiɛ kɛ naŋ dhiec. Ala group. Mä dɔ̱diɛn, gua̱a̱th ɛ wa ŋɔak kɔk thi̱n ɔ. Tëëkɛ dämaar kɛl mi ci nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ, cäŋ mɔ ca̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cäŋ jiök ɛŋu ca lɛl ɛnɛnɛ. Gua̱a̱th ɛ wa ŋɔak kɔk thi̱n ɔ ni. Ala mi tëëkɛ dɛy ti kɔak ni kɛ, mi tëëkɛ mac ti kɔak ni kɛ, mi tëëkɛ ram mi luäk na. Ram mi dee na wä kä jɛ, dee na ruac kɛ jɛ, dee yio̱w päk yio̱w ni dee kɛ lat, dee ŋa̱c te ɣöö ŋɔak ba kɔk yio̱w da̱ŋdi. Yio̱w dee la̱th ni kɛ direct to account duŋ ram mi da̱ŋ kɔak ŋɔak kä jɛ. So nɔmɔ ŋuɛ̈ni ni jɛn. Kä ɣöö bia yio̱w bia kɛ la̱th kä account duŋ cäŋ Kuɔth kɛn nya pal. Bɛ rɔɔdɛ bar kɛ yio̱w ko dak yio̱w. Even ɛn dɔ̱ŋ thil account dɔ̱ŋ thil ɛ yio̱w ti te thi̱n wän. Bia ŋä ben moc kɛ yio̱w ti 3 million rɛy account da. Gui yɛn ɛ bä ŋu car mi cɛ jɛ nɔ. Ma bi car ɔ bä rɔɔdɛ bar kɛ kɛ. Nɛy ti nɛ kɔn ɛ tekɛ Jubɛ, yɛn ɛ kui̱ ŋu kɛ, ma kui̱ yio̱w ni. So, ɛ kɔn raan ci moc kɛ rual kä social media gari, bi raan pɛk mɛn cɛ gɔr, kui̱ raan i̱ ɣöö i̱ te ɣöö gaat Nuɛri, cuc kɛn di̱t. Nɛy ti ŋuan gɔr kɛn te thilɛ mi ŋäc kɛn. Nɛy ti ŋuan thilɛ mi ŋäc kɛn. Kä mɛn tuɔɔk piny thɔŋ mi. Bizat yɛn nɛy ti la tekɛ piny ni ti la raar rɔɔda lɛ ɛ ta̱a̱ kä Mandɛɛŋ ta̱a̱ wuni ɛ kac ɛn mɔ ciɛ thuɔ̱k. Cɛ ɛn tɛ mi lat ruac mi jiɛk gua̱a̱m ɛn mi go̱o̱r ɔ bi gaat Nuɛɛr bikɛ da̱a̱k. Kä cɛn te wi̱c thɔŋ mini. Ma ɛ ɣöö jek rɔɔdɛ ta̱a̱ rɛy duëëlɛ ɛn mɔr ta̱a̱. Thilɛ mushkila. But mi jek bɛc ɛn, mi jek cuɔ̱c ɛn cuc kɛ na thɔŋ mi cuarɛ dɛŋ na kä social media. Kuäär Kaŋ Makanɛ a te wi̱i̱ kɔmdɛ ɛ latdɛ jɛ lätdɛ. Mi tëëkɛ nɛy ti ci yio̱w cam a go̱r ni kɛ nɛy tɔ̱ni ko̱ ŋa̱ckɛ kɛ nɛy te lath kɛ yio̱w ka ka̱n kiɛn cual ŋak ŋak cual ŋak ŋak kɛ ciötkiɛn. Tɛn ŋa̱ckɛ ni kɛ tɛny nɛnɛ. Ɛn raan ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ciötdɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ mɛnɛ account dɛ. Mɛnɛ number duŋdɛ. Ko thil yio̱w ti lath kɛ account thil account number te thi̱n, te ciötdɛ ala full name te thi̱n, te number duŋdɛ te thi̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ. Ɛ nyɔk ram ruac kɛ raan kɛ telephone. Diɛw ɛn ko yɔ̱n raan kɛ telephone ŋak ɛ yio̱w bak lath kä account. So gari. Ɛ jɛn dee lar kɔn nɔmɔ. La commissioner, commissioner ni Gatluak. Ji̱n wi̱du a di̱t. Wi̱du a di̱t. Ciaŋ thuŋni duël nɔmɔ ni ɛ jɛ palkɛ. Ciaŋ thuŋni duël nɔmɔ palkɛ, palɛ jɛ. Tëë gar kɛl mɛ gɔ̱r duɔrä te ɣöö i̱ mi thil i̱ kɔn kɔn ciɛ yɔl i̱ ko̱r ɛmɛ ca dee tɛr. Tɔ̱tɔ̱ ci kɛ nonsense ni. Thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt. So commissioner liŋ rɔ kɛ kua̱r White Army ɛ jɛn bi buɔ̱m ɔ. Thilɛ mi cua la i̱ ɣöö mi bi buɔ̱m mi thilɛ White Army thi̱n ɛ yɛ lar ɔ thuɔ̱k. Mi thilɛ White Army thilɛ a i̱ ɣöö mi tekɛ Nasir. Kɛ White ɣöö kɛn, sorry, a i̱ ɣöö kɛn kɔn jɔc kä Nasir ni wal ɛ White Army la ko̱r ɛ tɛɛr ɔ. Ɛ White Army ɛ kɛ la ko̱r ɛ tɛɛr ɔ. Gaat Nasir tin la rɔɔdiɛn ɛ lɔcdiɛn ɛ dɔ̱ŋ ɣöö kɛ kɔn gaat Nasir ɛ kɛ la ko̱r ɛ tɛɛr ɔ. So thilɛ a i̱ ɣöö mi ci ko̱r mëë tɛr kä Nasir. Mi tëëkɛ a i̱ ɣöö mi ci ko̱r mëë tɛr lar jɛ nɛ ɣöö ɛ cäŋ mi thi kɛn ko̱r mëë tɛr ɔ bi kɛn Nasir bi kɛn ɛ käp. Thilɛ jɛ. Ni Makal mëë tɛr ko̱r mëë dan ɛ White Army kɛ gaat Nasir te la rɔɔdiɛn ɛ lɔcdiɛn ɛ dɔ̱ŋ ɣöö ko̱r mëë bakɛ jɛ tɛr i̱ bakɛ wecda bakɛ jɛ gaŋ. Thilɛ a i̱ ɣöö. So mi tëëkɛ ram mi lar jɛ walɛ kok na te ɣöö i̱ tëëkɛ a i̱ ɣöö mi bi na threat kä Nasir. Puɔ̱nydɛ a i̱ ɣöö dee juɔcni jɛ raar. Kɛ ɣöö bɛ jɔɔc te ɣöö bɛ wec bɛ däk. Kɛ ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö pua̱nykiɛn kɛn la thia̱cni kɛn a bikɛ loc kä kumɛ. Ɛn ɛ täämɛ ta̱a̱ nhiamdun gua̱a̱mɛni. Ya nhɔakä wut i̱ cɔal i̱ Riek Machar pay ɛ jɛ nhɔk kɛ ɣöö Riek Machar ɛ jɛn wut den kɛl ɛn bi kɔn cuɔ̱ŋ kɔrɛ mɛn jɔɔc ɛ tɛɛ dee bi la hope duŋdan kɛ ɣöö thilɛ kɔn ram mi dɔ̱diɛn. Politician ni nyin kɔn diaal cikɛ rɔ̱diɛn bar wäkɛ kui̱ kumɛ wäkɛ näk ni kɔn. But ci kɔn mɛn mi tëëk raan a i̱ ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi wecdan bi jɛ ben yar banɛ jiök ɛ wec rɔɔdu. Cɛ commissioner mi wi̱i̱ jɔɔc te ɣöö i̱ ji̱ raan a i̱ ɣöö mi kulɛ go̱o̱r ɣöö bi yar i̱ kam ji̱ White Army kärɔ̱kiɛn. Ci nɛ i̱ bi nhɔk ci nɛ i̱ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Bi nɛ i̱ lo̱k. Cɛ ruac ɛmɔ liɛŋɛ jɛ ni pan. Jiɛk jɛ kä social media cɛn go̱o̱r dee ruac thi̱n. But cä rɔɔdɛ kuɔk kɛ bä rɛy. Cä rɔɔdɛ kuɔk kɛ bä rɛy. So cuarɛ gaat Nuɛɛri kiɛ gaat Nasir cuarɛ kɛ jak wä bi lɔcdiɛn bɛ like bi kɛn fiel te wä ko̱r mɛ thilɛ luɔt nyɔk kɛ cärɛ mi ko̱r tëër kɛ ni jɛ tha̱a̱ŋ nath mɛ dan ci na rɔɔdiɛn woc. Kɔɔr wut mi cua Riek Machar kɛ cärɛ mi tëër kɛ ni jɛ ko̱r. Ɛ te ji̱n commissioner mi wee jɔɔc ɛ te wä tëër kɛ ni jɛ ko̱r yɛn ɛ group du mɛ kuna moc riɛk ɔnɛ. Ɛ cam kɛn yio̱w kä bur kɛ rɔɔdiɛn bar. So mɛni nɛy ti kɔ̱kiɛn bi lɔcdiɛn bɛ lɛl bi na wä kä kɛmni bi ram wä gua̱a̱r dämɛ wëë thi̱n ɔni bi raan gaat kɛ wä lɛt kä gua̱a̱m dɔ̱diɛn. So nɛy ti ca kɔk nɛy ti ci rɔɔdiɛn lɛl te wee bi kɛn gaat Nuɛɛri bi kɛn kɛ näk kiɛ bi kɛn kɛ lat jiɛk ɛ kä wä. But mi tëëkɛ gaat Nuɛɛri kɛl cɛ Kaŋ Makanɛ mi cuŋɛ lar jɛ te wee ɛn gaat Nuɛɛri mi bi ko̱r tɛr kɛ Nuɛɛri kɛl. Kiɛ bi Nasir mɔ bi jɛ gaŋ. Ɛ Nasir mɔ jɛ gaŋ. Ɛ ji̱ yio̱o̱ni nɛy ti ci rɔɔdiɛn bar kɛ yio̱w kɛ wi̱i̱. Bi nɛy ti kɔn in ci yio̱w ŋun bi lɔcdiɛn kɔc. Bi kɛn ŋa̱c te wee ci ram mɔ ni ci rɔɔdɛ bar kɛ. Duŋni wä ŋa̱c jɛ wee mi wee tekɛ mi lätdiɛn ɛ nyɔk latdɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cɛ mɛn cä la̱r yɛn wän thia̱ŋ ni ɣöö bia yio̱w bia kɛ lath kä ka̱n ram mi dan kɔk yɛn duɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Kua kuɛn kɔk yɛn kiɛ kɛ dɛy kɔk yɛn kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r kɔk yɛn ɔnɛ. Thia̱ŋ ni ɣöö yio̱w kä wä kä ka̱n ram mi dan kɔk mi kɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Kɛ wec thilɛ na duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ na yio̱w ram mi thil yio̱w ni ciaŋ mi wi̱i̱ jɛ moc kɛ yio̱w ti 10,000 rɛy ka ka̱n ma bä bar rɔɔdɛ kɛ. Kä dɔ̱ŋ thilɛ yio̱w wäl te ka ka̱n ni wän cɛ jäŋni kɛ yio̱w ti cɛ kɛn. So jɛn baba lat yɛ walɛ. Ci lɔc tɛk kɛ ni dial in ci ben gɔmɛ kɛ mɛn ni dial bi jɛ guic ɔnɛ. Ni ɣöö yɛn peny ni thilɛ na lɛ ruany ti ci rɔɔdiɛn lot ɛ kɛ ɣöö kuac kɛ yɛ. Wuni ciɛ jɛn. Cuarɛ dɛk cuarɛ nɔŋ rɛy dhɔaran. Te ca rɔ̱dan käp kɛ tet kɛl. Mi wä kɔn rɔ̱dan käp kɛ tet kɛl la gaat Cieny Liɛth kä rɔ, gaat Cieny Liɛth kiɛ Jikäny. Banɛ wec banɛ luäŋ kɛ mi gaŋ kɔn. Te kä Nasir cikɛ ŋɔk, cikɛ duɔ̱ɔ̱r, bikɛ jiɛn walɛ. Cɛ mɛ ci te kä Nasir mɛ dan, cikɛ te thi̱n kɛ run 10 kiɛ run 8 kä cikɛ jiɛn. Te kɔŋ ti bikɛ nyɔk a jiɛn nyɔk ko cikɛ kɛn ca biet kuany lual thɔn. Kɔn ca biet kuany lual thɔn. Wec a wecdan, ci wecdiɛn. So jɛn a dee lat kɔn nɔ bia tekɛ mal.